hnangv mbuo mv baac bieqc. Guv naaiv mienh maaih buang maiv zuqc baengc. Laengz zingh Tin-Hungh, da'yietv diuc nduov mbuo dauh dauh ih hnoi aengx duqv buatc couv cou wuov nzuonx daaih. Se wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh se yiem duqv jiex hnoi, mv gaengh haiz nduov gorngv wuov haaix dauh buangh zuqc hnyouv za'gengh seix yiem se maaih buangh zuqc deix baav jiex daaih se Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo. Ih hnoi se zien nor nduov nziex laai njiec nyei buonc zeiv, mv baac nduov buatc ninh ba'laqc beqv wuov ninh gong wuov ninh nyei biauv ninh zoux mv gaengh nangc sung sang nor, nduov nziex ih hnoi taan Ging-Sou nyei jauv se nduov yie taan ih ndaangc deix. Nduov hnangv nor yaac baac se nduov laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nduov mbuo jiu-baang mienh muoz-doic ih hnoi dongh wuov dorh jienv mbuo nyei buonv-sin, dorh jienv mbuo nyei hnyouv, liepc jienv hnyouv daaih, daaih ceng Tin-Hungh. Nduov yie ih hnoi yie bun an jouv jiex buatc norm fangx mbuo mangc mv hiuv buatc cing mborqv zong yomh nzengc, zong naaiv nyauv nyauv aqv, buatc zong daaih naaic. Yie nyei eix leiz yie oix gorngv taux gorngv nduov mbuo seix mangc seix nyei jauv. Seix Janx-Taiv waac gorngv ทดสอบ nyei wuov. Se mbuo mienh gorngv seix mangc nyei jauv. Hnangv nor nduov mbuo yie eix leiz yie bun mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv taux gorngv nduov cie naaic mbuo buatc ciex ndaix seix ciex ndau se zeiz. Haaix nyungc yaac baac nduov โรงงาน zoux cuotv nyei ga'naaiv naaic mbuo seix mangc ndaangc, seix mangc la'jiex ndaangc haih maaic cuotv bun mbuo baeqc fingx longc fai bun nor. Hnangv naaic cie naaic mbuo buatc mbuo niouv jienv Toyota Tacoma fai haaix nyungc yaac baac, Benz yaac baac, haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo dorh mingh zoux cuotv daaih, ninh mbuo dorh mingh zong mangc ndaangc. Zong se mv zeiz gorngv bun haaix dauh, bun dauh mienh niouv jienv mingh zong, mv zeiz, mv baac ninh mbuo heuc ndam mingh nor, ninh ga'naaiv wuov nungc, nungc ga'naaiv hngongx nor, nungc ga'naaiv hngongx nor lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv za'gengh mbuo mienh yungz ga'naaiv hngongx, mv baac nungc ga'naaiv zoux daaih hnangv mbuo mienh nor niouv jienv, mv baac ninh mbuo nungc ga'naaiv control bun ninh mingh zong. Daauh dangh naaic ninh mbuo zong gorngv 50 speed ni, 25 speed, 30 speed, lorz 100 fai 120 speed, siepv zutv nyei ninh mbuo zoux smang hoz daaih bun ninh zong mangc impact nyei jauv, zong gau cie naaic ninh haih waaic ndongc haaix, yiem gu'nyuoz yiem norm ga'naaiv naaic mbuo an computer mangc gaax haih zoux bun dauh mienh haih daic nyei jauv hnangv, nyei jauv hnangv nor ninh mbuo zong mangc. Ninh mbuo siev jienv cie zong guangc. Ih hnoi la'benv naaic mbuo 70 cin nyaanh naaic, ninh mbuo mingh zong guangc lo haaix, mv gorngv zong norm hnangv, zong ziex norm ziex norm nyei. Hnangv nor mbuo seix mangc jienv mingh yaac ทดสอบ mangc. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, maaih ganh ทดสอบ nyei jauv lo haaix. Ih hnoi yie hnamv daaih mv yiemc Ging-Sou naaiv, yie duqv taan jiex jiex daaih nziex 5 hnyangx, 4-5 hnyangx ndiev dorngx fai yie hnamv daaih. Bungx hnoi jiex daaih mv nangc lauh, duqv i buo hlaax nyieqc jiex daaih ziangh hoc yie zuqc taan zuqc Ging-Sou yiem naaiv wuov nzunc taan zuqc gorngv taux gorngv nyanc singx hnaangx jauv, yie hnamv daaih mbuo jangx duqv nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo buo norm jor, jor jor jor, mbuo jangx duqv nyanc singx hnaangx jauv jiex daaih. Mv nzunc ih hnoi mbuo mv gorngv nyanc singx hnaangx jauv, mbuo taan Ging-Sou gorngv mbuo buangh zuqc, hlo dauh gorngv, zuqc Ziouv seix sienx fim nyei ziangh hoc. Mbuo jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaiv, mbuo hiuv duqv yie gorngv taux naaiv nor, haaix dauh jangx taux Yopv nyei jauv, yaac jangx taux ziex dauh sienx fim longx nyei jauv zinh ndaangc. Mbuo gorngv nduov Janx-Taiv waac gorngv บิดาแห่งความเชื่อ. Nduov sienx fim nyei nduov die, Apc^laa^ham. Mbuo buatc nduov Tin-Hungh seix mv deix, mv duqv Tin-Hungh seix mangc mi'aqv. Mbuo haaix nyungc mbuo nyanc kuv fai mv kuv, mbuo duqv seix mangc. An zouv daaih an zauv, nzaaih fai mv nzaaih, ninh nyanc kuv mv kuv, mbuo seix mangc mi'aqv, mbuo seix mangc. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac oix bun taux mbuo, mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, tov daux gaux ndaangc oc zungv. O yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih. Ih hnoi yie tov longc nyei nzuih, yie mv puix meih, mv baac yie tov taan meih nyei waac yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Tov bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Singx Lingh caux yie yiem, dorh yie haih gorngv haih taan, se yiem Ziouv ganh bun yie mv duqv ei yie ganh nyei cong-mengh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih gorngv duqv mengh baeqc yietc bieqc hnyouv taux Ziouv za'eix, ei yie meih za'eix mingh, dorh dauh hoqc hiuv taux yiem seix zaangc. Laengz zingh meih hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mienh muoz-doic mbuo mangc taux nduov, ninh mbuo seix nyei sic hnangv nor, mbuo jiex mangc taux gorngv deix jauv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux naaiv yiem naaiv gorngv, yie jienv naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo mangc taux zinh ndaangc dongh hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh zuqc seix mangc ninh mbuo nyei sienx fim nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo gorngv taux norm dorngx mv diev, norm dorngx yiem nangv nyei bun mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv taux hnangv mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix nyei sic nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, gorngv hnangv nduov zinh ndaangc loz-hnoi nyei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, buangh zuqc haaix nyungc lorqc baac mbuo yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor. Yie hnamv daaih nor aqc nyei nyei aqv. Yie buangh zuqc nor dongh sin nor mbuo hnangv nor mbuo guaix Tin-Hungh ndaangc. Mbuo hnangv nor mbuo yie buangh zuqc hnangv nor yie sienx meih niaa. Buangh zuqc mbuo zoux jienv leiz-baaix zoux cuotv mingh hoqc cie diqc laaih nor, mbuo yiem mbuo hnyouv gorngv, hnangv yie daaih zoux kuv sic daaih sienx Tin-Hungh daaih zoux leiz-baaix mv cie jiex zaaix, mv tengx yie goux, mv bun mingh goux jienv ga'sie mingh aqv. Mbuo yietv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc nyei jauv nor mbuo, da'yietv diuc yie hnamv daaih nor mbuo hemx Tin-Hungh ndaangc, mbuo guaix Tin-Hungh ndaangc. Gorngv ga'naaiv Tin-Hungh maiv baac zeiz goux jienv fai ga'naaiv bun yie buangh zuqc hnangv nor, yie mv zoux leiz-baaix fai yie mv hmuangv doic hnangv nor. Mbuo mangc gaax loz-hnoi nyei jauv ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Yietv diuc nduov, mangc zuqc mv dorngx, ok. Yie bun mienh muoz-doic mangc gorngv taux Yopv nyei jauv. Yopv naaiv yietc dauh yiem nduov norm deic-bung nyei Yopv naaiv yietc dauh, mbuo mangc taux Yopv nyei hoqc, mbuo hoqc mangc taux Yopv nyei seix zeiv, ninh buangh zuqc nyei sic, ninh hnangv haaix nor yiem seix zaangc, ninh hnangv haaix nor Tin-Hungh se daaih haih funx ninh gorngv ninh benx yietc dauh kuv mienh. Tin-Hungh se daaih ceix fuqv nqa'haav laai bun ninh. Mbuo mangc naaiv yiem naaiv Yopv, Yopv jiez gorn naaic Yopv yietc dauh butv-zoih mienh. Za'gengh butv-zoih haic yiem norm nduov deic-bung naaic. Yopv yaac maaih nduov fu'jueiv, yaac maaih dorn-jueiv, maaih dorn-jueiv, maaih auv, maaih ngongh maaz, ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mbuo jiex ndaangc mbuo yaac bun yie hmuangx yie mangc, nyei hmuangx hnoi yie mangc, mangc taux gorngv Yopv nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaic gengh longx haic, hnangv gorngv mbuo duqv daaih maaic fai hnangv haaix nor nor, yie hnamv daaih nor mbuo gengh kuh yiem nyei. Ih zanc nor, yie bun mbuo mangc gaax Yopv maaih haaix nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Yopv maaih siec dauh dorn, maaih buo dauh sieqv, bun 10 dauh fu'jueiv mi'aqv. Fu'jueiv yaac camv nyei. Liuz ninh maaih nduov maaih 7000 dauh nduov yungh, nduov maeqv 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 naaiv yungh baeqc wuov, maaih 7000 dauh. Camv haic naaiv gengh 7000 dauh, bungx jienv norm mbong baeqc nzengc. Liuz ninh aengx maaih 3000 dauh nduov lorh torh, jaav jutv jutv wuov, mbuo deic-bung gorngv lorh torh nor, mbuo Esie mienh mv maaih, mv baac cuotv maengx nduov Middle East bung mbuo longc lorh torh. Maaih 3000 dauh lorh torh. Liuz aengx maaih nduov 1000 dauh nduov ngongh, yangh ngongh nyungc wuov, gorngv maaih 500 dauh, 500 doix nor, 500 doix nor se maaih 1000 dauh mi'aqv. Liuz aengx maaih 500 dauh nduov laa nor, mbuo mienh gorngv maaz-li nyungc wuov, lorh nyeiz. Mbuo mangc gaax yaac maaih gong-mienh camv nyei, ninh gengh kuh yiem kuh nyanc, butv zoih gau, mv baac jiex naaiv ciouv jienv buoz jiex naaiv mangc, jienv wuov mangc. Yopv se yietc dauh sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Ninh auv caux ninh hnamv daaih mv zuqc zoux gong, yaac jiex youh benx gu'nguaaic, zueiz jiex naaiv jiex wuov mangc gong-mienh hnangv. Liuz mbuo mangc yiem Ging-Sou oc. Mbuo mangc Ging-Sou, mienh muoz-doic aac, mbuo mangc daaih Ging-Sou ndaangc, mbuo gorngv mbuo yiem naaiv nduov Yopv nyei sou naaic mbuo mangc taux oc. Hnangv gorngv mienh muoz-doic caux jienv mangc jienv mingh nor yaac longx yietc diuc nyei. Mv baac nduov naaiv se Yopv nyei jauv nor mbuo doqc ndaauv haic, mbuo gorngv taux hnangv. Yopv yiem da'1 zaang, yiem naaiv da'1 zaang oc, Yopv da'1 zaang 13 yiemc, mingh lorz 22 yiemc ndaauv nyei mv doqc, mv baac mbuo doqc yie gorngv jienv naaiv, mbuo doqc yie gorngv taux bun mbuo muangx taux gorngv Yopv nyei jauv hnangv nor. Yopv nyei hmuangv doic naaic njien youh, kuh yiem kuh nyanc. Ninh nyei dorn-jueiv naaic maaih buo dauh sieqv caux siec dauh dorn naaic. Ninh mbuo yaac dorn fu'jueiv naaic, ninh mbuo nyei dorn-jueiv yaac aengx maaih nouh caux jienv. Ninh mbuo gapv zunv doic naaic, Friday lo haaix nor gapv zunv doic, guinh jienv mingh lorz nyanc, zoux nyanc zoux hopv jienv mingh, guinh jienv mingh, yiem party jienv mingh, yiem dorn-hlo nyei mingh taux dorn-faix, guinh jienv ninh muoc mbuo nzengc gorn daaih hnangv nor jienv mingh. Guinh jienv nyanc hopv, hopv diuv lamh mbong lo haaix, lamh mbong ninh mv gorngv maaih hopv diuv, hopv a'ngunc diuv, nyanc orv nyanc diuv lo haaix lorz doic caux jienv junh junh haaix zanc hnangv nor zoux jienv mingh. Yietc hnoi naaic yietv zoux baac nor, Yopv naaic hiuv duqv gorngv ninh dorn mbuo naaic leih Tin-Hungh go aqv. Mv baac Yopv ganh mbuox ninh dorn mbuo, mv mbuox mbuo mv Ging-Sou mv gorngv, mv baac Yopv ganh oix zuqc buov ga'naaiv ziec Tin-Hungh, mingh nyiemc zuiz Tin-Hungh. Ninh gorngv, Janx-Taiv waac gorngv เฉลย, mbuo mienh gorngv nzunc baav nza'heix nyei dorn-jueiv zoux daaih mv puix meih. Liuz ninh duqv nyiemc zuiz, tengx ninh dorn-jueiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh guangc ninh dorn-jueiv nyei zuiz, ninh hnangv nor zoux jienv mingh. Mbuo mangc haaix zanc ninh zoux jienv mingh, ninh dorn-jueiv daaih mv gunv kaeqv nyungc, ninh die, ninh die die zoux nyei buonc, ninh die nyiemc nyei zuiz se ninh die ganh zoux. Dorn-jueiv daaih haaix zanc gapv zunv doic hopv win sung buoz, yiem ndau nduov biauv haaix zanc party jienv zoux jienv mingh, haaix zanc mv gunv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz kuh yiem kuh nyanc nyei hnoi ninh kungx maiv ninh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Maaih norm hnoi mbuo buatc mbuo mv gorngv taux gorngv Saadaan daaih mbuox Tin-Hungh liuz, gorngv taux gorngv Tin-Hungh aac, Yopv, yie Nduov Tin-Hungh naaic ga'cangv daaih meih buatc nyei haah, wuov dauh mienh hnamv gorx yie, meih naaic ninh ceix fuqv bun hnangv nor hnangv nor oc. Mbuo doqc Ging-Sou fin-saeng waac gorngv jiex bun mbuo muangx nyei, doqc jiex mbuo nduov, zunh doqc jiex muangx. Liuz, dongh Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan mingh nduov seix Yopv nyei ziangh hoc, yie hnamv daaih yie doqc mangc ninh nyei janx nyei janx gorngv ประวัติศาสตร์ yiem zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau daaih taux ih zanc aqv, mv maaih haaix dauh buangh nyei nduov seix hnyouv nyei sic, seix sienx fim nyei sic ndongc Yopv. Yietc hnoi lungh ndiev hnangv. Mv zeiz gorngv lauh lauh buangh zuqc, lauh lauh buangh zuqc mv zeiz. Yietc hnoi lungh ndiev hnangv, za'gengh yunh ndin ndangh hnangv daaih za'naaic. Wuov nyungc cuotv mv baac, wuov nyungc cuotv nyungc mv baac, mv cuotv guinh jienv mingh. Mbuo mangc taux nduov nyei hetv sic nyei jauv hnangv nor. Hetv sic da'yietv nzunc, yiem jienv ninh dorn mbuo qiemx jienv paa ndie jienv haaix yunh yunh nyei biauv a'hneiv gau, yie hopv jienv diuv cou cou, yie caux jienv doic, caux jienv ninh nyei muoz-doic yie wuov. Ninh nyei gong-mienh, ninh maaih maengc maaih hmuangx daaih mbuox ninh, Domh gorx aac, Yopv aac, gengh maiv hungh zoux aqv. Jiex zaax za'naaic taux da'zangv zorqv ngongh luv nzengc, Seix^mbaan nyei janx, Seix^mbaan nyei janx taux daaih luv mbuo nzengc mbuo nyei ngongh mi'aqv. Yie laih jienv lingh lorqc taux da'zangv zorqv deix gong-mienh goux yungh goux ngongh nyei mienh daix daic nzengc, zengc nduqc dauh hnangv, tiux jienv daaih mbuox meih hnangv, wuov deix daic nzengc mi'aqv, nduov zorqv nzengc mbuo nyei gong-mienh daic, yungh nduov ngongh yietc nimc nzengc mi'aqv. Yopv se butv-zoih mienh, haiz mv deix naaiv se nduov hnangv jaax gorngv naaiv ธรรมดา deix nyei aqv. Baengh baengh, buangh nyei lorqc, jaax-zanc ninh jauv naaic mun hnyouv deix nyei, mv baac mv tengx kangv gorngv za'gengh mun. Wuov dauh yie gorngv jienv dunx dunx, daaih maaih dauh mv baac tiux jienv taux daaih nzueic nzueic taux daaih, Yopv aac, gengh ih zanc ninh maaih buangh jienv haaix nyungc mi'aqv, haaix nyungc. Tin-dorngh nyei douz njiec daaih yunh yunh njiec daaih buov nzengc, buov nzengc yungh. Jangx gorngv nimc ngongh, mv jangx gorngv yungh, ninh nyei ba'gi yungh naaic 4000 naaic. Domh zei douz zieqc nzengc. Ninh nyei yungh naaic douz zieqc daic nzengc, liemh mienh, liemh nyei gong-mienh zieqc daic nzengc. Zengc naaiv nduqc dauh hnangv daaih mbuox meih hnangv, Ziouv aac. Wuov dauh dunx dunx nyei gorngv jienv baac, maaih dauh tiux jienv haeqv haeqv taux daaih ngaih dongh buangh jienv, daaih m'zing yungh yaac njaangh nyei, koi dauh mbietc haeqv haeqv taux daaih, Yopv aac, Yopv aac. Yopv kangv sic yiem jangv bieqc nqorngv-famv nyei, zingh hnyouv mbongx mbongx mbu'ziex dongz jienv baac wuov dauh tiux daaih gorngv, wuov dauh tiux daaih kaux jienv taux gorngv, Yopv aac, gengh buangh nzunc mv nzunc aac. Dongh wuov nduov He^li Janx aengx daaih luv mbuo nyei lorh torh aengx nimc njang nzengc mi'aqv. 3000 daaih luv nzengc, zorqv mienh daix nzengc, nzengc nduqc dauh tiux taux naaiv mbuox meih hnangv. Yopv deix yietc kang mun dien, yietc kang mun dien haiz jienv buangh jienv daaih. Corc mv daaih gorngv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo haih zitc nzengc mv baac mangc haaix lorqc duqv nyei. Gorngv gaengh baac dunx dunx dauh aengx maaih dauh ngorc ngorc tiux taux nqa'haav, naaic mbietc fu fu hae hae, maaih dauh fu fu piv nyei gorngv, Yopv aac, gengh zueih daic duqv longx hnangv, gengh se ih hnoi naaiv. Zoux hnyouv. Wuov borngz domh nziaaux, janx gorngv tornado wuov taux daaih, zorqv biauv buonc mbaang nzengc njiec daaih, daic nzengc mi'aqv. Dongh wuov yiem norm biauv nyei mienh nyanc orv hopv diuv jangx paa ndie nyei ziangh hoc, Yopv hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn-jueiv yiem naaic. Yietc nzunc hnangv yie gu'nyuoz nyei meih nyei dorn-jueiv yaac daic nzengc mi'aqv. Zengc yie ganh nduqc dauh tiux cuotv daaih mbuox meih hnangv. O mienh muoz-doic aac, mbuo haiz hnangv nor hnamv nyei aac. Naaiv za'gengh seix haic nyei sic. Yiem faix nyei daaih oc, yiem ngongh jiex zanc nimc ngongh nimc nduov lorh torh lorh haaix douz njiec daaih buov nyei ga'naaiv se baac gorn taux ninh dorn-jueiv daic njang nzengc. Zengc nduqc dauh gong-mienh tiux taux wuov mbietc hae hae gorngv hnangv. Norm ziangh hoc Yopv yaac mba'nziu yuqc nzengc. Nqorngv-famv dapv zietc, jangx gorngv มืดแปดด้าน, hietc bung hietc norm gorqv maiv maengc maiv hmuangx nyei hnamv cuotv lomh nzeih hnangv. Yie oix naaic gaax mienh muoz-doic aac, ndortv zuqc mbuo, ndortv zuqc yie nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv ih zanc aqv, hnangv haaix nor zoux? Janx-Taiv gorngv เป็นลมแล้วเป็นลมอีก. Mbuo za'naaic muangv ninh aengx nangh daaih, muangv nzengc aengx nangh daaih, haaix nzangc mv nziev maaih hitv hnoi hnamv daaih. Yungh haaix daic la'haaix nor mbuo yaac mv zuqc mv tengx kangv muangv, mv baac gorngv dorn-jueiv daic nzengc mi'aqv. 10 dauh fu'jueiv daic nzengc, maiv yietc dauh zoux cuotv six maengc aqv. Mbuo hnangv nor hnamv, mbuo nyei, mbuo buangh zuqc mbuo nor hnamv. Yie hnamv daaih maaih deix mienh gorngv beic qiex daic haaix daic nyei, hnyouv ba'laqc mun jiex ndaangc hnangv yie beiv taux mbuo ih zanc aqv. Maaih deix mienh aqv, maiv lamh hnamv dorngx aqv. Wuov ndau daaih hoc maiv qiex jauv, maiv tiux, maiv tiux, tiux haaix dauh maiv qiex maiv zong. Yie hnamv daaih beiv taux ih zanc nor haih tiux bun qiex zong. Maaih deix mienh hnamv ba'laqc hnangv nor daaih zorqv hlaang liuz jienv jaang liuz jienv maengx daic mi'aqv. หมดปัญญา jomc za'eix maiv haih hnamv cuotv nyei aqv. Yopv buangh nyei sic ndongc naaiv kouv, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix Yopv nyei sic ndongc naaiv kouv. Buangh zuqc mbuo norm ziangh hoc mbuo mingh souv jienv mbuo benx Yopv nyei, mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo nzunc mbuo ganh nzunc baav naaic, mbuo la'muonz bueix jienv fu'jueiv mingh ndau lauh deix mv nzuonx mv baac haih la'wiuv jiex ndau fatv deix nor mbuo za'heix gaax m'nziex torn mingh torn nyei fu'jueiv mborqc, bueix mv njormh. Fu'jueiv mingh lauh deix mbuo gorngv m'nziex, mbuo fu'jueiv mingh gau m'nziex daic haaix dauh omx m'nziex maeng nyei bei mbuo mv njormh. Hnyouv maiv henh. Mv baac Yopv lomh nzoih hnangv nor buangh zuqc mbumv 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 mbumv, yietc kang jiex yietc kang taux, yietc kang jiex yietc kang taux. Zeiz i hmuangv gox yiem mbuo caux deix gong mienh hnangv. Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan daaih seix mangc. Saadaan a'hneiv nyei ninh zoux ninh gong. Liuz mienh muoz-doic aac, mv baac Yopv hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv Yopv yietv haiz mv deix, yietv haiz taux nqa'haav laai gorngv taux ninh nyei fu'jueiv daic nzengc mi'aqv ninh. Wuov norm ziangh hoc daauh dangh naaic Ging-Sou gorngv nyei waac nor mbuo bieqc hnyouv gorngv ninh zueiz jienv wuov, maiv duqv ninh zueiz jienv wuov, hoc nyanc ga'naaiv fai caux ninh auv gorngv waac fai mv hiuv. Yietv haiz mv deix heiv sic taux nqa'haav laai gorngv dorh jueiv daic nzengc, ninh ziouc guov sin daaih. Ging-Sou ninh guov sin daaih liuz, zorqv daaih biei teix nzengc, lorz wuov, mbuo mienh gorngv wuov dorh qaux nyei ga'naaiv fai wuov janx gorngv ไว้ทุกข์ nyei lui-houx zuqv jienv bun mienh hinc cuotv, mienh hiuv duqv gorngv yie buangh zuqc kouv naanc nyei sic bun mienh hinc cuotv nyei lui-houx zuqv jienv, gueic yietc ga'ndiev ndau mingh daux gaux mbuox Tin-Hungh, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, daux gaux bun Tin-Hungh. Norm ziangh hoc nor mbuo zorqv daaih hnamv hnangv gorngv beiv taux mbuo, mbuo yie hnamv daaih maiv gorngv maiv haih benx mingh duqv nyei aqv. Mbuo ganh nor gorngv, o, haiz sic cuotv daaih njunh njunh nyei, o, laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac. Benx mingh maiv duqv nyei เด็ดขาด. Mbuo hnamv daaih norm ziangh hoc nor, dongh zinh nor daaih paengx daaih paengx lungh nyei guaax lungh nyei gitv ndau daaih gorngv meih mv maaih m'zing mangc fai meih mv zieqv duqv yie fai hnangv nor korv-lienh yie fai hnangv nor yie hnoi hnangv fongc horc yie daaih zoux leiz-baaix yie daaih daux gaux yie daaih hnyouv baac nzung ceix mingh nyei mv baac hnangv nor buangh nyei. Mbuo nor daaih dongh mv jiex waac cuotv ndaangc aqv. Mv baac Yopv mv zeiz hnangv naaiv. Gengh daux gengh mbuoqc horngh mv kang sic naaiv mienh muoz-doic. Mbuo zuotc taux Yopv nyei nyungc zeiv. Yopv ganh nyungc nyei, Yopv corc gorngv, O Tin-Hungh aac, laengz zingh meih tengx bun yie cuotv seix daaih benx baamh mienh duqv buatc taux meih buo dauh liuz, ih zanc meih bun ceix fuqv bun yie, taux ziouc meih zorqv nzuonx, daaih zorqv nzuonx aqv. Yopv corc maaih mv joux aac. Liuz, Ging-Sou ninh ceng Yopv, Tin-Hungh ceng Yopv gorngv, Ndongc naaiv mv baac meih mv longc meih nza'baengx hemx Tin-Hungh fai laaix meih mv deix sic zioux Tin-Hungh fai guaix Tin-Hungh fai longc meih nza'baengx baamz domh zuiz zoux bun Tin-Hungh qiex jiez. Tin-Hungh gorngv ndongc naaic mangc ga'naaiv mbuox Saadaan, ndongc naaiv mv baac ninh corc hnamv yie nyei, ninh yaac mv hemx yie, ninh yaac mv gorngv doqc yie, ninh yaac maiv guaix yie. Saadaan gorngv, Naaic faix-fiuv nyei sic hnangv lorqc. Meih fai meih zoux taux ninh sin zaangc nor, mangc maah, ninh mv nqoi nzuih hemx ninh maiv zeiz laac. Tin-Hungh gorngv mbuox, Mv nyungc meih mingh seix zuqc mangc aac. Ninh daaih dongh laanh mienh ninh hnamv yie hnangv haaix hnangv wuov nyei nor. Mv baac meih oix hnangv nor zoux yaac duqv nyei, mv baac liouh jienv ninh maengc nor. Saadaan yaac a'hneiv njiec njiec cuotv mingh taux wuov nzuonx aqv. Aengx zorqv Yopv zoux sin zaangc nor, sin zaangc sietv nyei jauv nor, mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo mv butv bungx-bieqc fai nyei mienh mv nangc hiuv. Butv bungx-bieqc naaic maaih deix naaic butv sin sietv nor mv zeiz haaix nziaauc sic. Mv dauh naaiv Yopv naaiv benx faang daaih yaac aengx sietv taux jienv. Siangx oix zuqc mborqv ongx huv da'guaih, nyaiv nyaiv mingh aqv, buatc nyaiv mingh oix zuqc guaih, zorqv saaiv daaih zueiz jienv naaiv saaiv-mbung wuov, guaih dapc jienv bun ninh kuh yiem deix aqv. Yopv ndongc naaic mv baac ninh yaac mv longc nzengc mv nqoi nza'baengx zioux Tin-Hungh. Ndongc naaic kouv naanc kouv daic ninh yaac mv zioux Tin-Hungh. Ninh hnyouv ninh hnamv naaiv mbuo horpc zuqc zic duqv zipv naaiv, mbuo zuqc wuom daaih hnangv nor hnangv. Ninh auv diev mv duqv oc. Ninh auv diev mv duqv, ninh auv buatc ninh nqox zueiz jienv ndau daaih ga'sie zinh ndaangc zorng jienv nyaiv jienv taaih hnangv ih zanc yie nor. Ih zanc naaiv dongh sin zueiz jienv lui-houx maiv haih zuov, zueiz jienv ndau qotv mv qotv mbuox daaih njapc mv njapc hnangv faaux lamh mbong nor, qotv mv qotv zueiz nyei. Ninh auv mangc mangc diev mv duqv, auv ga'sie ba'laqc diev mv duqv haic, korv-lienh naaic diev mv duqv taux mbuox Yopv, Meih zioux Tin-Hungh niaa meih. Longc meih nza'baengx hemx Tin-Hungh, yietc nyungc hnangv Tin-Hungh zorqv meih hniev nqoi, meih mv zuqc yiem naaiv baamh gen doqc naanc kouv nyei aqv. Bun meih daic nqoi ga'yaauc jiex yiem jienv baamh gen doqc naanc. Ninh auv diev maiv duqv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc jiex daaih gaengh naaic lauh jiex daaih yie die hnyangx ndiev maaih dauh naaiv konv nor, mv zeiz naaiv konv, naaiv พัน, พันโท nyei, พันเอก พันโท nyei, ทหาร hlo nyei. Ninh maaih dauh maa, ninh maa naaic mbai waaic mingh, za'baengx hnangv daaih liuh liuh nyanc, maiv haih nyanc, zueiz jienv ndau ninh hnangv zanc naaic uix hnaangx lo haaix, ninh zoux gong nzuonx daaih mangc ninh maa. Zoux gau maaih norm hnoi ninh buatc korv-lienh haic ninh maa nor, Daic yaac mv haih daic, nangh yaac mv haih nangh, buov waaic nzengc, mbuox jienv guaix guaix ngorc, mv ngorc gorngv nyungc zingh njang njang mangc. Ninh mangc gorngv ninh ba'laqc korv-lienh haic, ninh baeng congx naaiv daaih buonv ninh maa, yietc congx ninh maa nyungc lorz buonv king mienh ganh buonv congx ganh daic mbuox jienv. Yopv nyei auv yaac fih hnangv nyei, mangc buatc Yopv za'gengh ninh ganh mv haih njiec buoz zaux, mv baac ninh mbuox ninh, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic haih, janx gorngv nduov, haih zoux bun daic, haih zoux bun nangh duqv. Ndongc naaiv liuz nor ninh mbuox Yopv ziouc Tin-Hungh aqv, bun Tin-Hungh zorqv nqoi meih maengc ga'yaauc jiex. Yopv nyei auv diev mv duqv, mbuo mangc mienh muoz-doic. Liuz Yopv caux mv duqv gorngv, o, za'gengh zeiz nyei, horpc, agree nyei, caux jienv mingh hnangv nor, zoux daic gorngv daic siepv, daic longx daic nziouv nyei, ga'siepv daic longx ga'lauc, kuh yiem deix mv nziex mv zuqc doqc naanc, beiv mv zuqc sin nduqc naaiv siepv. Dorn-jueiv daic nzengc, maiv haaix nyungc maiv lamh hnamv dorngx aqv. Daic nziouv ga'yaauc, ninh Yopv mv hnangv nor hnamv. Yopv cingx nqaang mbuox auv, meih naaiv gorngv nyei waac naaic, yietc ziangx ga'naaiv hngongx nyei waac. Tin-Hungh bun nyei longx nyei mbuo a'hneiv zipv, mv baac ih zanc mbuo buangh zuqc nyei meih aengx hnangv nor gorngv. O, mbuo buatc Yopv nyei nyungc zeiv naaiv da'yietv diuc. Mbuo mangc taux Yopv nyei jauv nyei, mbuo dongh naaiv dongh naanc yiem naaic mbuo mangc Yopv nyei sou nor, mbuo mangc taux yiem da'yietv zaang 13 lorz 22 yiemc naaiv Yopv nyei gouv taux naaiv. Dongh Yopv ninh maiv guaix Tin-Hungh oc, jangx jienv mbuo mangc nyungc zeiv yietc diuc, ninh maiv guaix Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc taux zeix Tin-Hungh mv nzuonx, mbuo mangc taux nduov da'nyeic dauh nduov Apc^laa^ham. Apc^laa^ham nduov mbuo gorngv nduov sienx fim nyei die, บิดาแห่งความเชื่อ. Ndongc naaiv mv baac mv dauh jangx wuov dauh buangh longx nyei, buangh nduov doh naanc sutv aqv, dorn-jueiv daic nzengc, nyungc-nyungc ndortv njang nzengc mi'aqv. Mv baac mv guaix Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, dorn-jueiv aengx gauh nzueic, yaac aengx gauh butv zoih jiex yiem naaiv norm deic-bung nyei. Yopv aengx gauh longx jiex daaih, sin zaangc aengx lunx nzengc nzuonx daaih, weic zuqc hnyouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, ninh maiv guaix Tin-Hungh, ninh maiv ngopv Tin-Hungh. Ninh diev duqv, ninh maiv baamz zuiz laaix ninh, ninh buangh nyei seix sienx fim nyei jauv. Apc^laa^ham yiem naaiv Tin Deic Douh 22 zaang da'yietv lorz 12 yiemc ndaauv nyei. Maaih norm muoz, maaih muoz Apc^laa^ham, fin-mienh gouv Tin-Hungh bun ninh gorngv, meih oix duqv zoux nduov ong-taaix-ngaeqv nyei, maanc fingx mienh nyei, nduov I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix. Maaih dorn-jueiv buangv nzengc hnangv yie koiv siec ziou, koiv hlen siec ziou nor, hnangv guaax lungh nyei heix nor. Liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv dauh dorn, I^sakc. Taux ziangh hoc Tin-Hungh seix sienx fim nyei ziangh hoc, mbuox Apc^laa^ham, dorn jiex hlo jiex henv, 13 14 hnyangx henv, 16 hnyangx dorngx baac haih nyiex ga'naaiv aqv. Mbuox Apc^laa^ham, O, yie qiemx duqv ziec ga'naaiv aqv. Meih dorh meih mv dauh dorn wuov, dongh ih zanc meih hnamv jiex dauh dorn, dauh dorn ndoqc wuov, dorh mingh ziec bun yie, yie qiemx zuqc. Haaix nyungc yaac mv longc, yie longc mv dauh dorn hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv beiv taux yie nor, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh laengz ziangh waac gorngv, meih oix laaix mv dauh fu'jueiv, meih oix duqv zoux die zoux ong zoux taaix-ngaeqv, maaih fun-faqv buangv nzengc. Meih maiv ceix dieh daaih bun yie, yie duqv longc naaiv gox duqv nyotc nyotc nyei. Maiv dorn duqv dauh hlo nor, mv lauh duqv nzipc, yie duqv zoux die zoux ong, zoux die mv lauh duqv zoux ong aqv, duqv fun-faqv zoux aqv. Meih gorngv yie dorh mingh ziec nor, hnamv daaih m'ziex Tin-Hungh aac, meih aengx ceix dieh daaih bun yie fai? Oix hnangv nor meih la'kuqv meih waac meih fai, meih aengx ganh nduov goiv meih waac meih fai, goiv meih yienc meih hnyouv meih fai? Jaax gorngv เปลี่ยนใจ meih mv oix bun yie maaih fu'jueiv fai? Mbuo nyei waac nor mbuo hnangv daaih mbuo hnangv naaic aqv. Mv baac Apc^laa^ham yietc Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham yietc joux yaac mv gorngv, yaac maiv dau, yaac maiv naaic gorngv, meih hnangv nor zoux maaih haaix nyungc? Yungh maaih nyei, mv longc yungh meih yaac oix nor, meih oix nduov zuqc ga'naaiv hnangv nor meih yaac mv hnangv nor. Ninh mv แนะนำ Tin-Hungh, ninh mv mingh เสนอ mbuox Tin-Hungh gorngv zuqc longc yungh ga'yaauc saah fai longc haaix nyungc ga'yaauc fai yungh nyei laengz bun nyic dauh fai. Ninh maiv naaic, ninh mv เสนอ, ninh mv nduov maiv ข้อตกลง nyei jauv caux Tin-Hungh, ninh nduov caangh laangh nyei jauv, ninh buang jienv nza'baengx, ninh mv naaic Tin-Hungh. Ninh yaac mv guaix Tin-Hungh, ninh yaac mv mbuox Tin-Hungh gorngv, meih aeqv, la'kuqv meih loh, meih ganh gorngv nyei waac mv jiex muonz. Ninh yaac maiv hnangv naaic gorngv. Mbuo naaic, meih gorngv bun yie ih zanc zorqv nzuonx naaic, mbuo nor zungv dau mienh nyei aqv. Mv baac Tin-Hungh nduov Apc^laa^ham mv klo yietc joux sekv nzieqc nyei. Tin-Hungh gorngv liuz, mbuo mangc Tin-Hungh ninh bungx m'zing mangc jienv naaic muonz, ninh zorqv daaih yie hnamv daaih ninh, Apc^laa^ham ninh gorngv mbuox naaiv auv nyei, yie doqc taux mv ndaaih haaix zanc doqc taux Apc^laa^ham nyei seix nduov norm seix sienx fim nyei jauv nor, yie zorqv daaih hnamv taux, gengh naaic muonz Apc^laa^ham yaac bueix maiv njormh. Naaiv auv yaac bueix maiv njormh, yie hnamv daaih, aeqv, ninh dorn maiv hiuv, njormh longx nyei, weic zuqc ninh maiv gaengh duqv hiuv. Gorngv mbuo nyei dorn-jueiv naaiv dangh mbuo zuqc dorh mingh zoux daic aqv. Ninh auv yaac hnamv, ninh yaac hnamv, zueiz jienv ziangh muonz ninh mangc fu'jueiv, mangc, yie hnamv daaih ziangh muonz zorqv daaih hnamv, banh nzengc, hnamv nzengc, mangc nzengc aqv. Yie hnamv daaih ninh mbuo mbenc ziangx. Hnangv nor ninh dorh jienv ninh bou caux jienv mingh, dorh jienv ninh gu'nguaaz mingh. Ndomh jauv ziangh hoc ninh yie hnamv daaih hnangv gorngv betv taux mbuo nyei aqv. Mbuo hnyouv mun jienv mingh, nyiemv jienv mingh aqv, mingh jienv mingh taux wuov nor, dangh dorn aengx, ninh dorn aengx naaic gaax nyei, Aa die aac, mbuo daaih naaiv mbuo dorh jienv da'ziex ga'naaiv mv baac yungh ni aqv, mv horpc jienv yungh daaih, mv ken jienv yungh daaih. O, yie hnamv daaih Apc^laa^ham naaiv hnyouv mun hnangv gorngv betv taux mbuo naaiv hnyouv mun gorngv, Dorn aac, aa dangh aa die zuqc daix meih aqv. Meih zuqc nziex mv daaih yungh. Yie hnamv daaih yaac haih gorngv nyei, mv baac ninh corc gorngv mbuox ninh dorn, Aa dangh Tin-Hungh ganh zorng-mbenc bun. Apc^laa^ham maiv nqoi ninh nzuih, maiv gorngv nduov yietc nyungc bun Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv fai nzaeng fai nduov gorngv yietc nyungc bun Tin-Hungh, zorqv nza'baengx baengc guon jienv. Ninh nyei hnyouv gu'nyuoz ninh hnamv Tin-Hungh, Meih maaih ba'zeic meih bun yie daaih, meih aengx zorqv nzuonx, yie meih zorqv nzuonx. Yie sienx gorngv meih haih bun duqv yie, meih yaac haih bun zorqv bun yie haaix noic, yie zorqv, yie maaih ba'zeic daix daic yie nyei dorn mingh, meih yaac haih maaih ba'zeic bun duqv nangh daaih nyei. Apc^laa^ham nyei sienx fim. Hnangv nor Tin-Hungh se gorngv mbuox nduov, wuov zanc ninh zorqv taux jiex ninh baeng zuqc dorh oix daix ninh nyei dorn. Tin-Hungh daaih bun tin-cai njiec daaih haamh jienv ninh, baav jienv ninh mv gunv daix. Tin-Hungh daaih gorngv, Meih gengh hnamv yie. Meih gengh hnamv yie, yie buatc nzengc meih hnyouv mi'aqv. Naaiv jiex meih mv zeiz gorngv ga'nyei nduov naamh nyouz, meih benx nyei haih nziaauc doic. Tin-Hungh cingx daaih bun Apc^laa^ham benx nyungc zeiv bun mbuo buangh zuqc seix sienx fim ndongc naaiv nyei sic, yaac mv nyiemv jienv ngoic ngoic nyei ken jienv gu'nguaaz laatc nzaanx mingh fai gorngv nzengc waac paaiv nzengc dorn-jueiv fai nduov ngopv nyei ngopv Tin-Hungh, guaix guaix Tin-Hungh, ninh yaac maiv zoux, zorqv za'baengx guon jienv. Tin-Hungh se ceix fuqv bun nyungc mienh. Tin-Hungh se daaih bun ninh zoux nduov seix sienx fim nyei nduov die yiem baamh gen. Naaiv i norm nyungc zeiv bun mbuo mangc taux mienh muoz-doic aqv. Naaiv loz-hnoi nyei jauv, loz-hnoi nyei Tin-Hungh nyei nduov. Gorngv Apc^laa^ham zuqc seix sienx fim nyei ziangh hoc, ninh maiv naaic yietc joux waac Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv naaic. Ninh maiv naaic. Yaac maiv gorngv, ninh yaac mv ca'neuc gorngv, O Ziouv aac, bun yungh fai longc yungh fai longc ngongh fai mv baac ninh mv gorngv oc. Yiem Singx Nzung Sou mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex, yiem naaiv Singx Nzung Sou 139 zaang, 22 yiemc lorz 23 yiemc lorz 24 yiemc ninh gorngv, mbuo doqc naaiv ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, tov zaah mangc yie, seix yie yaac hiuv duqv yie hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic, yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Zoux hungh diex, Ndaawitv Hungh Diex, ninh zungv laengz nyiemc mau njiec daaih gorngv, O Tin-Hungh aac, zaah mangc yie oc, dorh yie mingh seix mangc, mangc gaax nyei hnyouv gu'nyuoz maaih haaix nyungc waaic hnamv mv benx, waaic nyei sic caux meih doix-dekc fai maaih haaix nyungc mv puix meih, zaah mangc oc. Mbuo nor, O Ziouv Tin-Hungh aac, mv duqv dorh yie mingh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnangv Yesu njaaux ninh sai-gorx gorngv nor, mv duqv dorh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo hnangv zanc daux gaux, Ziouv Yesu aac, dorh yie mbuo nqaeqv cuotv waaic nyei sic, nqaeqv cuotv nyungc, nqaeqv cuotv nyungc, bun yie mbuo ceix fuqv, bun yie mbuo njien-youh maaih nyaanh, maaih zinh maaih nyaanh, kuh yiem wangc siangx. Mv baac Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Zaah mangc yie maah, seix mangc yie nyei hnyouv oc, meih hiuv nzengc mi'aqv. Yiem Singx Nzung Sou 26 zaang da'nyeic da'faam yiemc ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih zaah mangc yie yaac seix yie, tov kauv yie nyei hnyouv caux yie hnamv nyei sic. Mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie koi nyei hnyouv, koi nyei hnyouv gaengh เปิดใจ bun meih mangc, tov meih zaah mangc yie. Hnangv norm dorngx mv benx, hnangv norm dorngx waaic nyei, hnangv norm dorngx mv horpc zuqc nyei, tov meih dorh, tov meih fioux. Ndaawitv Hungh Diex zoux hungh mv baac ninh hnangv nor nyiemc aiv yietc, mbuo mangc naaiv daaih nyungc zeiv yietc nyungc. Weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie yaac dorh yie, yie yaac zanc-zanc ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Oix yangh. Oix hoqc hiuv Ging-Sou ninh yiem wuov Matv^taai Sou, Yesu zunh doz daauh nzunc gorngv, haaix dauh ngorc taux Ziouv Yesu nyei nduov leiz, Tin-Hungh oix bun ninh buangv eix, duqv zipv buangv eix. Ndaawitv Hungh Diex ninh yaac gorngv, Tov zaah mangc yie oc. Yie oix yangh horc mingh. Yiem I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa Sou 48 zaang 10 yiemc, Mangc maah! Yie sinx meih mv baac maiv hnangv sinx nyaanh. Yie bun meih yiem naanc zingh gu'nyuoz hnangv yiem louh-douz zuqc seix. Mv nzunc mbuo gorngv taux I^saa^yaa Sou gorngv taux gorngv, Tin-Hungh oix seix I^saa^laa^en Mienh, seix duqv hnamv ninh nyei mienh. Ih zanc yaac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih zuqc seix fih hnangv nyei. Haaix dauh hnamv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac oix bun wuov dauh dunh yunh ninh daaih seix mbuo, seix mangc gaax mbuo hnamv ninh fai mv hnamv, guangc ninh nyei fai maiv guangc. Yiem nduov Se^kaa^li^yaa Sou 13 zaang 9 yiemc, Yie oix zorqv wuov deix buo gouv nyei yietc gouv jiex douc sinx ninh mbuo hnangv sinx nyaanh, seix ninh mbuo hnangv seix jiem. Ninh mbuo oix heuc jienv yie, heuc jienv jouh yie nyei mengh. Yie ziouc dau ninh mbuo. Yie oix gorngv ninh mbuo se yie nyei baeqc fingx. Ninh mbuo yaac oix gorngv Ziouv se yie mbuo nyei Tin-Hungh. Norm dorngx eix leiz mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo buangh zuqc Ziouv, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnangv gorngv yiem Tin-Hungh daaih bun buangh mbuo, mbuo seix mbuo mangc nyei sic weic haaix diuc? Tin-Hungh oix bun mbuo jouh ninh, oix bun mbuo heuc taux ninh. Mv zeiz oix bun mbuo ngopv taux ninh, oix bun mbuo guaix taux ninh, oix bun mbuo heuc taux ninh, Ziouv aac, yie norm ziangh hoc yie buangh zuqc nyei sic, yie jouh taux meih, tov meih zanc-zanc heuc taux meih. Yie lorz jangx taux norm dorngx mbuo gorngv taux gorngv, zinh ndaangc nyei maa mbuo lorz gorngv yie mbuo gorngv njiec heuc, mbuo naaic maiv nyei mba'ndaauh gaav, nyei buoz-bouv piqv. Gorngv longx nor mv longx nor, hauz oix nduov seix nyei bun nyungc nor hnangv nor. Weic haaix diuc? Hnangv gorngv mbuo yie nyei yiem jienv daaih, haaix zanc maaih nyungc-nyungc longx nyei, mv maaih haaix nyungc nor, mbuo zungv mv nangc daux gaux nyei, mbuo zien nyei. Hnangv gorngv mbuo maaih sic yiem nyei guaax jienv hnyouv nor, mbuo haaix zanc daux gaux, mbuo buatc mienh muoz-doic maaih dauh baav. Hnangv gorngv maaih sic nor, mbuo buatc daaih zoux leiz-baaix maac nyei, taux daaih mbuo jiu-baang mienh muoz-doic tengx daux gaux, lengc jeiv daux gaux, mbuo ganh yaac daux gaux. Hnangv gorngv sic yietv njiec tuix jiex mingh sekv nor, maiv nangc buatc aqv. Hnangv gorngv kuh yiem deix maaih ziex maaih zinh nyaanh aeqv, mv buatc yietc dangh aqv. Mv nyei mba'ndaauh gaav nor, oix zuqc buoz-bouv piqv. Haaix zanc hnangv nor, mbuo mv oix buoz-bouv piqv mienh muoz-doic, mbuo oix mba'ndaauh gaav da'baav mv baac mbiaauc deix mv baac se daaih mbuo hnangv nor, mbuo mv daaih mv deix naaiv mbuo laengz muangx Tin-Hungh, mbuo mv oix buoz-bouv piqv, mbuo daaih hnangv nor nduov. Dongh naaiv nduov ninh gorngv mbuox oix I^saa^laa^en Mienh fai mbuo yaac ih zanc fih hnangv nyei, oix bun mbuo jouh Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo buangh zuqc zoux oix mbuo jouh ninh mbuo, mbuo oix nyiemc gorngv Ziouv Yesu se Tin-Hungh, Tin-Hungh se goux mbuo wuov dauh. Tin-Hungh yaac gorngv naaic se nyei baeqc fingx, Tin-Hungh oix nyiemc mbuo. Mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh oix seix mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor. Faam nor nduov mbuo gorngv naaic gaax mbuo ganh, naaic gaax mienh muoz-doic, weic haaix diuc Ziouv cingx oix seix mangc ninh nyei, sienx ninh nyei mienh? Weic haaix diuc? Hnangv seix nzunc duqv mingh niaa, Yopv naaic, bun ngongh maaz daic njang nzengc, bun ninh jomc mingh zungv duqv hnangv naaiv seix taux nqa'haav laai. Seix nzunc duqv, mv baac Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix seix mangc, weic haaix diuc oix seix mbuo nyei? ทดสอบแล้ว ทดสอบอีก nor, zoux gau zungv sorpc gau mv lamh sorpc dorngx aqv. สาบสูญ zungv lamh nzengc aqv, mv baac se sorpc mangc gaax wuov hnangv nor. Weic haaix diuc? Yiem Yaagorpc Sou, mienh muoz-doic, mv nzunc mbuo mangc Yaagorpc Sou yiem naaiv. Mbuo mangc yiem naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, Yaagorpc Sou oc, 1 zaang 2, 4 yiemc, 2 lorz taux 4 yiemc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc naanc, buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx njien-youh nyei sic. Norm dorngx nor, mbuo zinh ndaangc hnangv gorngv zunh doz mienh gorngv taux mbuo mv maaih, mv bieqc hnyouv Ging-Sou jauv nor, muangx daaih ngorc faanv waaic aqv, zuqc faaux jiex mbong lorz deix nyaanh nyanc. Buangh zuqc kouv naanc nor, hnangv naaiv funx mingh njien-youh nyei sic nyei. Yunh yunh daaix jienv baengc fai buangh zuqc COVID-19 daaih bueix jienv biauv lov nyei lov, hieh njangx nyei ga'naaiv nyanc mv duqv, za'baengx porv zaamv nyei. Buangh mienh mbuox muoz-doic mv duqv mv baac gorngv zuqc funx njien-youh nyei sic nor, hnangv haaix nor. Njien-youh se mv zuqc mingh zoux gong yiem biauv hnangv, mv zuqc janx bun mingh zoux gong hnangv, yiem biauv naaic haih njien-youh butv jienv baengc naaic, maiv funx njien-youh duqv mv zeiz. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc buangh, weic haaix diuc mbuo buangh nduov funx mbuo njien-youh sic? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh zuqc naaiv deix sic seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Yie la'jangx zoux fin-saeng gorngv, mbuo juang maac mienh naaic div duqv nyei. Haiz mbuo njunh deix yaac haih ok yiem duqv deix nyei. Dangh yie gorngv taux gorngv mbuo njiec nduov mbatc mbiauz fai mingh baeng naaiv mingh wuov, haiz mingh duqv nyei nyei ok nyei. Mv baac mbuo mv nangc butv nyei mienh nor, butv nzuonx gengh haih muangx daaih naanh baav maengc mv loh mangc daaih haih daic nyei. Yie jangx zoux baaix yie kuh jatv haic nyei nziaauc doic ninh gorngv, zaux mv nyutc jaan jiex nyei, zaux nyutc jaan daaih laaic duqv gorngv nziex haih daic naaic, zuqc korv naaiv wuov wuov mingh tong morz mingh jangx gorngv ninh zaux nyutc jaan oc. Yie jatv gorngv ninh taux nyei biauv deix gorngv ninh zaux nyutc jaan, yie nyutc maac gorngv yie daaih mv zuqc mingh zuqc morz nyei. Ninh zaux mv nyutc jaan jiex oc, lauh nyutc jaan norm daaih siangx bieqc morz nyei, bieqc emergency bueix jienv morz. Yie naaic gaax zoux nyungc ninh gorngv naaic zaux nyutc jaan. Ninh mv nyutc gueix nor ninh daaih hnangv nor nyei. Mbuo naaiv nyutc zanc nyutc gueix nor, ga'sin daaih zaux bangv jienv maengx njongc daaih mv baac haih mun nyei, diev duqv jiex yie mbuo buangh zanc-zanc buangh. Bun mbuo maaih noic diev duqv, ninh gorngv mbuo buangh zuqc mv deix jauv bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo mv zuqc zioux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv oix zuqc longc noic diev taux daauh taux weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Haaix nyungc dunh yunh nzoih? Bun mbuo mv aengx maaih caa nyungc. Mv zeiz mbuo gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv, gorngv taux mbuo gunv jienv mbuo za'baengx hnangv Yopv mbuo nor, gunv jienv mbuo hnyouv maiv guaix nyei jauv, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv caa taux mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzoih mbuo. Yiem Bide Sou, da'yietv Bide Sou, da'yietv zaang da'luoqc lorz da'betv yiemc ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc kouv, siouc caamx baav, siouc camv nyungc kouv naanc, kouv naanc nzauh caamx baav. Gorngv taux yiem baamh gen, mbuo borngv mbuo mangc taux Yopv nyei สมัย norm ziangh hoc nor, mv gorngv caamx baav, lauh nyei nyuav. Ninh gorngv nduov, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc loz-douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Mbuo daaih compare mangc. Mbuo oix ih zanc nduov, Yesu mv zuqc ceng mbuo, mbuo gengh njien-youh nyei yiem jienv mingh hnangv, mv zuqc buangh hnyouv zeqc naanc. Liuz taux mbuo bungx laangc nyei ei mbuo nyei nduov aapv eix zoux liuz taux mbuo buangh Ziouv Yesu mingh wuov nzunc aqv, mbuo yaac mv duqv ceng aqv, yietc liuz yaac aengx dongh naanc. Fai mbuo ih zanc laengz dongh naanc dangh baav liuz, taux wuov ziouc Yesu gorngv, O, meih gengh yietc dauh hnangv ceng Yopv caux nduov Apc^laa^ham nor, mbuo yietc liuz mv zuqc buangh dongh naanc fai? Weic zuqc mbuo yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc fai yiem wuov ndaangc mbuo lingh wuonh nyei deic-bung nyei ziangh hoc, jangx gorngv โลกแห่งฝ่ายวิญญาณ nyei ziangh hoc, maanc gouv maanc doic mv hnangv ih zanc yiem taux 80 hnyangx hnangv, kaic gau daaih mv kaic gau daaih, mv zeiz hnangv naaic. Jaax benx ei gorngv naaiv 90 hnyangx naaiv, butv baengc aqc daic, mv butv baengc aqc daic aqv, kaic gau daaih lorqc, mv kaic gau daaih lorqc, norm ndiev ndiev gau daaih lorqc. Dongh naaiv mienh muoz-doic, taux naaic mbuo maanc gouv maanc doic, taux mbuo buangh Tin-Hungh hnoi nor, hnangv nor ninh gorngv bun mbuo maaih noic caamx baav, se yiem baamh gen caamx baav zoux mbuo buangh nyei jauv, bun mbuo haih seix, mbuo haih diev duqv, mbuo zuqc longc noic diev. Ninh gorngv heuc mbuo haih gorngv duqv mienh mv baac mbuo ganh yaac diev mv duqv. Yie ganh mv baac aqc duqv diev nyei deix jauv, mienh muoz-doic aac. Hnangv nor maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv. Naaiv hnoi taux Yesu ninh oix ceng mbuo nyei waac. Ninh gorngv, O, longx haic aqv. Mbuo mv buatc jiex yie, mv baac mbuo yaac hnamv yie nyei. Mbuo nduov zungv mv buatc jiex yie yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac hnamv yie, mbuo yaac sienx yie, mbuo yaac bungx hnyouv bun yie. Yie seix mbuo mangc nyei ziangh hoc, mbuo zungv mv buatc jiex yie, mv baac yie seix ziangh hoc mbuo yaac gengh diev jienv bun yie seix mangc liuz, ih zanc yie zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv yie. Yesu ceng mbuo ziangh hoc mbuo gengh zueiz jienv hmien hnangv dangh benv nor, dorngx njang nyei. Naaiv mbuo gorngv taux norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc gengh maiv waac dorngx, maiv yietc joux waac gorngv daanh mbuo nyei jauv, jangx gorngv diqc nyei jauv mv maaih aqv. Zuqc seix sienx fim fai buangh zuqc nzaic zingh nyei jauv, dauh dauh mienh zungv haih buangh. Lomh Baulo fin-saeng zunh doz henv jiex yiem naaic nduov norm สมัย nyei ziangh hoc zungv zuqc buangh nyei. Ninh buangh ziex nzunc ziex nzunc nyei. Ninh ganh nyei maengc zeiv ninh yaac maaih. Ninh gorngv yiem Ging-Sou yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang 9 lorz 10 yiemc gorngv ninh maaih ceix baqv ninh hnyouv, zuqc seix mangc jienv ninh hnyouv, bun ninh maiv haih donv jienv ninh, zaax jienv ninh, bun ninh maiv haih nduov zoux maux nyei jauv. Ninh tov jienv Yesu zorqv nqoi, zorqv nqoi. Yesu gorngv, eix leiz ninh gorngv, Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gauh gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv henv, yie qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv, yie a'hneiv bungx waac-maux, naaiv se Baulo gorngv nyei waac, gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Bun cing gorngv ninh buangh nyei sic ninh oix zuqc daux gaux camv. Ninh daux gaux camv, ninh yietv buangh nyei jauv ninh zuqc daux gaux jienv mingh, ninh daux gaux jiex zei buangh, jiex zei daux gaux, ninh buangh jienv nyei jauv ninh daux gaux camv jienv mingh. Hnangv gorngv youh nyei orn-lorqc nyei maiv hiuv nor, hnangv jai gorngv nor, mbuo maiv nyei nduov mba'ndaauh gaav kungx oix nyei mba'biqv dongh norm dorngx Baulo nyei, Baulo daaih buangh norm fih hnangv nyei. Benx zuqc hnangv gorngv mbuo njien-youh ziangh hoc mbuo maiv zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, diev mau zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau wuov zanc ziouc duqv henv qaqv, duqv henv, duqv henv aqv. Mbuo mau, mbuo yietv buangh zuqc ziangh hoc mbuo daux gaux. Baulo eix leiz ninh gorngv taux gorngv mau nyei ziangh hoc mbuo zuqc daux gaux. Yietc zei mau yietc zei daux gaux hnangv fin-saeng gorngv doqc yiem sou yiem Texas ziangh hoc, homework camv gorx zoux mv hingh, mbuo gorngv heuc nzuonx daaih daux gaux camv nor, zoux mv hingh gorngv daux gaux camv, meih daux gaux duqv meih hnangv nor haih mingh zoux homework, loz zorqv daaih hnamv taux norm dorngx nyei. Meih daux gaux 20 นาที meih zoux duqv 30 horc lamh duqv haic, gorngv heuc daux gaux camv. Baulo gorngv yietc zei mau yietc zei daux gaux, qiemx zuqc Tin-Hungh qaqv daux gaux mbuo camv jienv mingh. Buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, seix sienx fim nyei jauv mbuo daux gaux camv. Naaiv Baulo gorngv hnangv nor eix leiz. Mbuo mangc gaax, maiv gunv mbuo buangh zuqc seix sienx fim nyei sic, mv baac Ziouv Yesu oix bun mbuo hiuv duqv Ziouv ganh se dongh haih tengx mbuo wuov dauh Ziouv hnangv. Mbuo yietv buangh zuqc maaih deix mienh nor, yietv buangh zuqc seix sienx fim nyei sic nor, m'nziex Tin-Hungh zoux mv duqv lorqc, mbuo zuqc heuc mienh tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov, gan lorz mienh tengx zoux mienv zoux naaiv zoux pli-plaaix. Maiv kaux mbuo maiv lorz Tin-Hungh aqv. Ziouv Yesu ninh nyei eix leiz janx gorngv ninh nyei จุดประสงค์, พระประสงค์ fai จุดประสงค์, purpose, oix bun mbuo yietv buangh zuqc deix jauv mbuo ziouc lorz ninh aqv. Yietv jangx zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, kouv naanc nyei sic, ndortv hnyouv nyei sic, mbuo zuqc daaih lorz ninh aqv. Mbuo mv zeiz gorngv lorz dieh dauh. Naaiv se nduov ninh nyei eix leiz nor, hnangv nor yiem naaiv nduov da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc mingh, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh auv-loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Mbuo muoz-doic aac, mbuo haiz jiex cingx daaih ndortv, haiz jiex maaih ziex nyungc Janx-Kaeqv deic-bung nyei Sichuan nyei norm nduov, janx nduov mungv. Sichuan naaic norm mungv hlo nyei, maaih โรงงาน camv nyei. Se maaih sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu mienh Kaeqv camv nyei naaic. Mangc daaih Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv muangx ninh zoux nduov zingh ginx ninh gorngv taux gorngv, maaih norm hnoi ninh nqox, wuov japv miev ninh nqox naaic haaix zanc yaac zoux jienv taux la'haaix dorn naaic, m'zing nyei nor bueix jienv sofa njormh, bueix njormh deix jangx take a nap lauh deix. Maaih norm hnoi nor ninh nqox taux ziangh hoc mv nangc buatc ninh nqox mv bueix, gorngv zinh naaic nanv jienv ga'naaiv cuotv mingh japv miev maengx backyard. Ninh nqox cuotv japv backyard nor ninh yaac haiz, ninh nqox yiem zoux gong nor ninh yaac cuotv caux jienv ninh nqox wuov fioux. Dongh norm ziangh hoc dongh wuov Sichuan ndau dongz jiex nduov 2008 benx norm ziangh hoc, ndau dongz seix jiex ziangh hoc i norm i bung mbong naaic jiex daaih biopv, biopv norm mungv aqv. Daaih biauv mbaang nzengc, ninh mbuo yiem da'hmz nzangh. Biauv mbaang nzengc njiec daaih ndui yuonh nzengc, mv baac ninh mbuo ndui nor nzuih gengh backyard. Hnangv gorngv ninh nqox m'zing nyei ziangh hoc bueix jienv wuov nor, maiv qangx Tin-Hungh mv bun ninh m'zing mv hnangv loz nor, loz nyuiz nor, dingc hmuangv biopv mi'aqv, lomh nangh biopv mi'aqv. Ninh nyei fu'jueiv yaac fih hnangv yiem jienv โรงเรียน nyei ziangh hoc maaih yietc i buo cin dauh fu'jueiv yiem wuov hmien doqc jienv sou ziangh hoc, ndaauv douz dongh norm ziangh hoc naaic, fuoqv โรงเรียน mbaang nzengc nzengc daaih, maaih biei dauh fu'jueiv cuotv six maengc hnangv, horqc saeng. Maaih dauh dongh ninh mbuo ganh nyei hnangv, dongh deix hmuangv nyei fu'jueiv. Bun dih ninh dauh fu'jueiv cuotv mingh, mingh wuov maengx nduov horngc naamh, dongh wuov mbaang nyei ziangh hoc dongh maengx hlo hlang jiex dongh โรงเรียน mbaang nzengc. Maaih biei dauh fu'jueiv cuotv six maengc hnangv, maaih dauh dongh ninh ganh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh bun mbuo haih simv duqv cuotv, maaih qangx cuotv duqv cuotv. Mv buatc cingx ndaix ndortv naaiv maaih ziex dauh naaiv. Taux ziangh hoc mingh nyiex jienv ga'naaiv nzueic nzueic, taux cingx ndaix, cingx ndaix piatv mi'aqv, za'naaic mv duqv mienh, mienh maiv maiv hmuangx qiex jiez gorngv nor cingx ndaix mingh gorngv Indonesia cingx ndaix dih laai ziangh norm ziangh lamh nyei cingx ndaix dih laai nzengc jienv. Weic naaiv mbuo ganh mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv bun maaih qangx sienx duqv cuotv, maaih ziangh hoc ganh sienx duqv cuotv. Zuqc mbuo mv zuqc hnangv gorngv sienx maiv cuotv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh za'eix bun mbuo daaih hnangv naaic, mbuo oix zuqc zipv. Hnangv nor bun mbuo haih maaih qaqv diev duqv, bun buangh ziangh hoc mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh tengx duqv, oix bun mbuo sienx ninh, oix bun mbuo bungx hnyouv ninh. Naaiv Tin-Hungh nyei nduov bun mbuo hnangv nor. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc hnangv nor, Yesu daaih gorngv mbuox mbuo, mbuox ninh sai-gorx, mbuox zuqc doz nyei, mbuo sienx ninh nyei mienh gorngv, meih mbuo, Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux yie yaac sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Janx-Taiv waac gorngv วางใจ ga'ndiev ninh gorngv, อย่ากลุ้มใจไปเลย ขอให้ท่านวางใจพระเจ้าและวางใจเรา วางใจ bungx njiec mingh lorngx jienv aqv. Maiv gunv lorngx hnyouv dingc mi'aqv, an dingc mbuo วางใจ mbuo mienh gorngv sienx hnangv. Sienx naaic Saadaan yaac sienx nyei. Saadaan corc se zinx jienv sienx, mbuo corc sienx nyei, mv baac se mv zinx, sienx deix mv sienx deix, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Sienx caux bungx hnyouv mv fih hnangv, mienh muoz-doic aac. Mbuo bungx hnyouv nor se binh hnangv nor baac yie lorz jangx taux fin-saeng cingx ndaangc ninh gorngv, fu'jueiv naaic mbuo nyei gu'nguaaz naaic, faaux gu'nguaaz dieh gu'nguaaz mingh, daaih dorn naaic tiux njiec daaih, tiux njiec daaih zipv meih daaih tiux njiec naaic. Fu'jueiv buatc die hnyangx yie buatc ninh nor, heh, daaih biu njiec daaih yie zipv. Mbuo maiv hnamv taux gorngv buangh zuqc norm ziangh hoc duqv norm gaengh mbapv daaih bieqc mbuo m'zing jienv nuiv m'zing gu'nguaaz daaih biu njiec norm ziangh hoc nor meih hnangv haaix nor nyei aqv. Mbapv ndau mbeih nzengc mi'aqv. Dorh norm ziangh hoc duqv aqc gaengh fai bieqc mbuo m'zing, mbuo jangx nuiv m'zing hnangv gu'nguaaz, hnyangx jienv hnyangx gorngv nduov gu'nguaaz daaih tiux njiec fai nor. Mv baac mbuo zungv hnamv taux maaih gu'nguaaz ninh bungx hnyouv mbuo. Bungx hnyouv caux sienx fim mv fih hnangv, mienh muoz-doic. Bungx hnyouv naaic gengh bungx laangc nyei. Mv baac sienx fim naaic mbuo sienx gorngv ninh maaih nyei, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Norm dorngx naaiv, mienh muoz-doic. Hnangv nor, Taiv waac Ging-Sou gorngv heuc mbuo bungx hnyouv, วางใจ, bungx hnyouv, trust in me nyei. Mv daan sienx hnangv, mbuo zuqc bungx hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ndongc naaiv liuz, mienh muoz-doic aac, hnangv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix jauv hnangv Yopv caux Apc^laa^ham mbuo fai hnangv Baulo mbuo fai buangh zuqc, mbuo corc aengx haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo corc sienx ninh gau fai? Fai mbuo longc zuqc baengx aengx haih nduov guaix Tin-Hungh, haih ngopv Tin-Hungh nyei fai? Naaiv se mbuo nyei question naaic taux mbuo ganh. Hnangv mbuo buangh zuqc mv kang sic mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor. Maaih deix zutv nor waac mienh muoz-doic, buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, maiv dungx guaix Ziouv Tin-Hungh. Daaux nzuonx oix zuqc njiec qaqv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Jangx longx mbuo buangh zuqc mbuo maiv haih daux, mbuo mv duqv guaix Tin-Hungh, za'gengh guaix ndaangc, daux gaux ndaangc. Daux gaux liuz mbuo za'gengh diev mv duqv, maaih maanc guaix nqa'haav caux Tin-Hungh caangh laangh nqa'haav nor, se yiem mbuo ganh nyei za'eix fai sienx fim. Mv baac yie mv suggest mbuo gorngv guaix Tin-Hungh. Mbuo mangc deix nyungc zeiv, mbuo yietv duqv, mbuo gorngv mbuo yietv buangh zuqc se hnyouv sic mbuo daux gaux ndaangc, tov Tin-Hungh daaux nzuonx. Da'nyeic gorngv Ziouv seix mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh oix mbuo zanc-zanc caux ninh gorngv waac daux gaux. Hnangv gorngv mbuo mv buangh zuqc yietc nyungc nqioh nyei nyanc, nqioh nyei hopv, nyungc-nyungc wangc siangx nyei nor, mbuo mv la'guaih daux gaux, ziex hnoi ziex muonz mv daux gaux nzunc. Mbuo ndau gaatv deix baav duqv nyei, mv baac mbuo mv oix hnangv nor, mv oix mbuoqc mbuo piv nor, mbuo zuqc haaix zanc daux gaux. Liuz da'faam diuc, jangx longx mienh muoz-doic, norm dorngx yie haaix zanc zuqc hnamv taux norm dorngx. Oix zuqc jangx jienv mbuo se benx nie, benx yietc ndunh nie hnangv. Ziouv Tin-Hungh se benx nanv nie nyei zaangc, nanv ongx nyei zaangc. Nie caux nduov nanv ongx zaangc maiv haih nzaeng. Nie gorngv, Ov, gengh meih nanv, yie nanv daaih naaiv aqc mangc aqv, liouh liouh yie nanv daaih ongx daaih bun yie an nyei horngc naang, nanv daaih an huaav hungh dinc fai. Mbuo maiv haih nzaeng nyei. Nie mbuo nie zueiz jienv ca'binc, ninh oix hnangv nor nanv hnangv nor zoux, mbuo maiv zuqc nzaeng yaac nzaeng mv hingh, mbuo nzaeng yaac nzaeng maiv lamh longc, zuqc mbuo benx nie. Nie yaac maiv haih nzaeng. Tin-Hungh benx Ziouv, mbuo buangh nyei sic Tin-Hungh buangh, ninh buangv hnyouv bun mbuo buangh, mbuo yaac zuqc buangv hnyouv nyei nduov zipv. Ndongc haaix kouv yaac za'naaic jienv nyaah zipv. Nyaah nquaqv nduqc norm mingh mv baac za'naaic jienv nyaah diev jienv zipv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Dongh nyungc jauv naaiv mienh muoz-doic, mbuo nyei nyungc zeiv mbuo buatc yiem Apc^laa^ham, yiem Yopv, yiem Baulo mbuo daaih, Yesu njaaux gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv guaix Tin-Hungh jiez gorn. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei waac bun mbuo haih jangx duqv njaaux taux mienh muoz-doic, njaaux taux mbuo ganh, bun mbuo haaix zanc buangh nyei. Hnangv buangh zuqc COVID-19 naaiv, mbuo haaix zanc daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hnangv. Mbuo mv guaix gorngv duqv bun mbuo buangh zuqc daaih, yie buangh zuqc deix baav fai nor, mbuo zungv guaix ndaangc fai mv zeiz hnangv naaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih yiem jienv buangh zuqc, mbuo haih buangh zuqc hnyouv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.